fire, holy fire. Fall over me. Send the fire, holy fire. Send the fire, holy fire. Send the fire. Asante sana mwanchomo tegarali egesa FM enguba ya mwanya getinke na asenchire nkabune yigane chinga kinebiro bunechi ekyo nekimanyeri gyo kwaligania ase tokogenda ayamaseyemo ase lingana lya Nyasaye emambi ya bono lirigo tosegeta ase emerubi liri tukuria rero egonta tegukoira yamaseye maso mugano na omugano bwiri tukuria rero ndurigo soka isiku yekirenga kilitwarigerie mambiyeye ndochege gabangwana kabisa bali mu bogete kabisa mogontebinga gomumbwate tibiya kabisa Samuel Ndimungare all the way kuruza mo chiricha asa yakurunga Kibish Kenya border lirogore border rogoroga aria road toza berenya sa kolende kabisa na bamino gabu una mogandra takuna gotobe kirogorende gabu jiseme chinchiba gorogo chuma bagarogoroga ario Ethiopia na Sudan mwino nyasaba nende kabisa Sami onte binkwali abantu bose no mugusi asante sana thank you so igo twasoma mambia nigo twasoma kurwa sigetabu kiria kia omubaro gonda chikobo mwenga singe ncho nimbwata bageni gaiga nimbwate kwaya magena nimbwate Clement Ubiri nimbwate ahire abageni nimbwata na bange lakini ngote mande sana egana nteme kwajirake na ryo chinga gikiratu anchire ntosoma mambia amangana arenga sigetabu kirie ky'omubaro omubaro kirikirenge chinke chiya 23 okosoma kwa yesano na isato asibali muwabo kamonyorire maybe tigamba kunera sinini amangana tuwasoma lingana oli atebaiga ngakinda nyale koragereria nakinda ngaki nda korendagererie oyo Nyasaye ataragereriti ngakinda nyale koragereria omuntu otararagereria na Nyasaye nje ningo who am I inga no mwanya bantaburuche ababwata manyinga bunaye abarororo muntu ndita yora koragereria Nyasaye taramu wanchirugo koragereria nandi yamenya goteba guchinse ngakinda kore ngambi oyo monena tagambiti ngakinda kore nchi mwanya bantu ngambi umuntu Nyasaye tagambiti bona bantu bara namenya gotebiga
amarageri naro akirenga incha rutirugo cha sore abande mbaro bakoragereri abande mbaro bakwanire kibakwanire ebintu nebinge birutirugo cha sore abande mbaro bayani omuntu abande bajite bakarutirugo sina ogotanta n'omuntu utanta iniri ogotama yetingi ebyasara byaho omonta biruterete gose ningi bonto mati byasara okotema gukora n'abantu bandira kintu rikora musukuri ebibiliya ko boriga onye nyasaye tarangira umuntu yaragera ibintu byawo ereningo okuragerera ibintu bya ngoyo kuragerera etugo yawo ngoyo kuragerera abana bawo ngoyo kuragerera yaye ngoyo kuragerera emirimo yawo asoko kora emirimo ngoyo okuragerera kende kyonse kirike okwana kasiri tariyawo onde tayo bono igo obo bisibuka nakero muntu ore asamanyi ngo you are covered by the blood of Jesus otubire olega kabisa ikubwate insurance ya bene ekero asobole ndibwa Yesu Kristo ori inse ya nyasaye ori ndire bono takuna gukuminga ki abantu bakone mangana ki abantu bakone gocha osiriwe so emambi ya bono ya emambi ya bono merobiri ndi yonsi amarage ya kiringe njaria tubutiro gocha sore to baso gukuminga ngaki aye igendo gyoke go bisho mu buoka nyasaye all those curses everything ebintu bantu babangete gocha sore iko tuwate banga it's null and void yani ngani engabona ngakito ngakije karo kware kwa kai kubire oringita sigiti ubigiti sabasi kitatu utatu kwa kakari kabisa kwabeka gusina ka antelika o kabisa ubigiti niligena utatu kwaka ligena liya yako ganda liya tensem tokote bange ko bapara bono amaragiri liya yonsi pina kirigento kirikiru gocha sore ikwa kapara ke kogaranya saya akurinite ruti bono tikatogenda zumuga nara gukunira tabukia numbers agati mbazo gotiga magiga bono ga omugano norege ngosoma kuru asige tabukia Esther tumanyete kabisa omugano uyu naenda bangi twayosomire kinga kinyingi twayosomire kuru magiga omungwana gete naro yomo ochiete akaewa akanyoro gwanjira somugambi omungwana yekara nyoro gwanjira somugambi akamana konyora babesa bokeigo iga ni dieta ni taito maite nkonyorole mataito chitaito gitega igo muntu rangana somugambi akago chitaito gitega kabisa no burendi bono mungwana uyo akamana guika asa kurigiriye mwanya abantu bamwabo buna abantu busa yani ari gutakanga ekera gweta iga abantu mwana gwakachisaruti mwana gutinena mwana kotebe nga nayo mugambi nayo korete ki nini na kiamu na kiamu omuntu yobono ekera ari gukora ibintu binga bunebiga umuntu naroyo mu manyete ngancha so wiko bwense omuntu bikambwera takutukameranze inyasaye tingutukamera mwanya abantu ongabuna inche omongwano yekera ari gweta ekera ari ngweta okorukwa hamani igare gweta ekera gweta abantu batukamanze bana gosasima igakogera konyoiru chinguru kabisa gari ngibona munanda atebunango ngona alingi bunango bona abwati chinguru sana abwati chinguru serikali elia tima tibona umuntu kinda abeko abwati chinguru ngakiyo abwati chinguru bona ekera gweta igona gweta iga abantu bana gutukamanze bana gotazanga kamugambi omongwano yomero yomusigite nyasaga tebanga inchiti ngotugamera muntu mwanya bantu nse tingotugamera umuntu bingotugamera nyasaye ekero omongwano yachite koroiga kamana kogechigwa gatebanga bono umuntu uyu igo nkumubangira asinga incha abantu abago bachitega igasitu barabaeti bono ngago nkumubangira umuntu sawa nkumubangira erebika nkumusiria amona abantu bamwabo bona abantu bakubangirite bono mambi bandi baro bakubangirite bawe kabisa egento bago kubunia taringa gusino buri mubwabo kairite gusininki egento batagete gyokaiga ngaki umuntu yagonchaya iga namatenga ninchi mbwate enamba direct yo mugambi ndamwakera mukisi mibono iga mworoki akamana kuigubobe omongwano kurukunga Mordekai nguko ni ya Mordekai amona Hamani noma yete byamono kabisa umugano kwa yasomire lakini gentungire gakinyita de korigereria agako kana mbeyemo omongwano kuruku Hamani ga chita kabe kemekakati kayia na hande pakalichi kuriga hetigwa omugambi akabe kisigina cha agateba nk'abantu mbarega bakare kuruisiku abantu abe batakiri baitu agakogera Mordekai ga kanta gatati ngo tukamansa so musache kumusasima akinda tukamenza simu muntu mwanya abantu bunanje
makina tukamenzi nja kwandira ngabona kera etire ngabona tuatuka matwana gukora igwere ne kona kutoma manze kabisa weta apana na hende bono amaniga achita karigiri umuntu yakarongo umuntu no moke omuntu mundekai no muntu moke sana tabugati nambe yemo tabugati bese kunanje mbwate bese namba kabere umuntu uyo tabugati abana basomete kunanje mbwate abana basomete mata bantu para bakwirigiriye ni class bone karba kwate class yeke bachaka guchaya abantu abandi bakoreka na abanse in fact umuntu yo garinge watchman mundekai garinge watchman igita ari kurenda bono amani igata gitana gusasimwa ana wake ruchinkubi una barayi bande bona matuka yo matokorra bandi chinde nchiro omurayi era gosoka yani turi korra oze locomotion ero umuntu agosoka abandi bakoline train buna abantu bandi akoline chimatatu kuna abantu bandi lakini ntuga Kenya tata nyono mu MCA yago chabwati yichi abana boda bosie bande mange kabona gwita kigwa kumngike kyabaga bono muntu utakosereti muntu njukuna kumugeri chigari chinyinge chukuna okubwati kurumaga ngeta yasoka yogenda ikaransa rage nabantu ngora iko kurogende lakini bono mungwana oyo kurukwa ngamani erega atakete attention bono ngo bangare aite Mordekai aita mona abantu bariyo bigesa kugerikia bayiberania asinge nchuko barochinga abantu aba umuntu yo garochinga ki bondi ngende nchinjiri chiko kana abantu bandi bagosuma kabisa bagosuma bakwinu murai abandi bono balenga bangenu murai bwinze korozie machikanda yanda go Twitter ago atuikaransirite abandi balenga bakungaina bagaba naga kugweta babati murai umanyite koraiga akiri asinge nchuko tateke nki inyumbi yero tira sikiru isikinyumbi yento yetageti Hando maroma ati bachande kite bono yenye no burai which county bwa chiti devolution bonde mbwana wakonya abantu asinge nche bantu mbaro batenga ki inyumba yetu na ere kugamba bono kora rigiri inyumba yitake be abande kara basikire isiko abana bantu bako sikire isiko sikira bantu abisiko kabisa inyumba ne yetu na ere kugamba bono intu bone ibintu kara renda nyumba kabisa bono rigiri omungwana yokorokwa nka hamani akabeke mekakati kaya richi koligaetiwa chinga kibono ko chiaganyete chike abantu abanyari gusiri kubaitu bonsipi bonde to so mega iga omuchando buko mungwano yabwato kurukwa mani ngeli ngatare gotirina ekera abantu bande bare gotirina ekero batagete ko ekero mungwano ari kwa wesiko bono urikirichi kuri abeire oiro mugambi osainire bonde to so mega bukianda isano kianda asiri tukuriria amani akarua asendagiriria ore no mogoko na omusasuko ngi mungwano yako kokera okokire nga mugambi usaini richiko ligo chiko chanda abantu muna bono iga abantu mbaro bakogete ekero babegete mekakati ya yire batatukuruani ubugima bwao batatukuruani yani bosaigo tu talinga gusema ko sande gwakora to muntu turaire bole mubwa turakora kinde lakini abantu mbaro bakasini kubeke mekakati yo gusaria asingenjo kende kwagendereire usikero kende nyasata itukuna gusibia ekora jinga kichiko nyana liesta esto yo garenge bone gesa kukia Mordekai kunyani bone nyasa akonyire esto obire ntingana bone kenya sa kunya okora ibinta so bumabua ngora aba bisamba liko yukubuya iko bako gechu bana kubange mikakati banya kubanga maragiri ari twasoma mambinga ki iko babangite bakoragiri lakini liboli ndiringa ngaki nyasa na anchirite omongono yokorokwa amani akasaksid no koragiri kwaye uchiasikisa kukia bayibirania amona Mordekai na sakisideti hapana wana ligiri eruti nore gabuga sine kuna kubange mikakati yo kuna gosaria magima y'abantu uwe karansi kabisa yani ukuna kokema yani nyumba zure ukuna kulikansi ukuna gunchukana na burere tuli kurara singincho endoto gikuburtinga cyumwana nyare bari kumeremo endoto gikuburtinga ngaki abantu bari bamate gari ngakina kana cyumugambi tabase kugenda gari ngaki akorata kagendoro yani ukuna kokema burere ukuna gunchukana ngaki umwana nyare bari gitwe ngaki nini nadiga ngo tebiga by the way noroje buna ogasine kuna kwigereria ibitugi n'ichingo gasine kuna gutumba gusori ubugima bw'umuntu buna kwagendera kuna kuburugera na kumurera amache okogendera kwae ndugone niburi timazuzi bigwana ndiri ayibuna ikaransi kuna kubika mekakati yo kuna kurengeringa cyukubika umuntu yonse ogasine kabisa asinge njo mungwano uyu umuntu uyu kero keni nyasa gamuzini njera gete umuntu uyu nanjite kosise ni abantu nanjite kokonya nanjite kokora gento gete
bona ahe komana kurigiri kwa igubube buna kwa igubube na hande kumana kubanga bono umuntu nga kingu mwakiranze ke kugura umuntu uyu ndo cyuyu aya njiri yakara ko ndetse kali ndonge buno ngasine ngo beka cinko bono ko igaralia buna kwagenda tata kona kumuriro mungwano uriya machi nande kona kumusisiniya buno kona kumusisini nande bune bintu bikona kommente kazali buna kona kusisini. So the more you curse, the more one is blessed. Uriyo koragera limono nero kusisiniwa zaidi igerelia Mordekai akaragera tata akarambuni esisi. In fact bibiro debanga tesome ujika tesome atiwe korende ekera haroche Mordekai asegeita kinyomba yumuruoti na Mordekai taimogete atenene amwara kia maskani agaichirwa nekirianda asari mungwano yakagechwa ngaki muntu yatari gutuka mansansasi taimogete atenene amwara kia maskani aragotenanga kai afande mate nyinga kinjura akromo karaze onyangi umugambi ngwetare antu bari otena kabisa umuntu otena wakamangitebu otena kabisa otena attention turi gusuka tinga kinjira bari mugete bari bujizukuru my friend ekero ko morago etaiga andons enyo kwari gutara ko gutena bako mwari mwagenda so ya sawo so busy mane ko kenda ase kwari ko kenda onye kwari ko ande cho ikotini na attention otena nikiregento osuspend kiregento literally osuspend kiregento bono mongwano enena barengeyo otebanga karongo etaiga kindi kyo skiri kwara ko teno kire ongakire saruti basi mana ko ubuya mongwano yakana atebanga no way korende yes elio akarangiria abasani baye na seresi bono ga omuchando nura abantu bakubwatirana ne familia n'abayiri n'abasani wosiria obugima bw'umuntu wosaria emirobiri y'umuntu wotanga chindoto cy'umuntu nkibase wikirana mwensi gumuragerire ne familia ino kwaragerire familia yawo ekakogoro mungwano kurukwanga hamani iganyora tobo semye kurwa sumungino ye egentabwe na tekokorera omungwano kurukumodekayi nandi tigango tebiga umungina tobase kucha kwanju ikaranse origerire umugako gakubanga ebintu bibasa abantu oikaranze okire otomotebia aye nabo guturi umugako kurwa sama akwa komonyora sare na ase familia yao na abana bawo muntu nibyeso kubangira umuntu bube onye kuruchinga umuntu inabwateke igentu gitakubanga bube mukonye mapema motebi igintu kyokora nekebe ngwe turutumbore lakini umongwano oyo are umongwano oyo omongino oyo nero musireti na anda akamusukuma kabisa akamwayirirukia sama kweli akamwayiriria ekerare kubanga asiri aito bugima bwa Mordekai ya munaba Israeli bonsi bari barengaria bunaga asine kuna kubayiriri kabisa bigite emekakati iri gachitega oncho kayonsi ipi omuntu okwete nere libakari abantu abangi bari guca kugwa tutegera kujinse gabo omongino oye akamana kubanga igaga motebiga bono umungwano ogechiwe otebira umuntu uri ongoro kire machaya sana bono mungina ngakingo kora matiti gango de indongiri kebe ekero gendo gechiriro asumungina no mungino nera betabu mungaini igago ku mislead ikora abangina babwate chinguru asaba sacha abangina inchira gitinere timanye tiba etu chinguru gitasaba sacha asinare bagukuna ko bagunire basi mugakoria igago jo tandana pi onye turi mugako mungaini ora arauna nyasaye omanye ingaga anyoro mongino mobe basi yo turutumbire yako karamba bwati chinguru gete chira gete nire babwati chinguru gete wono muhako yo gachigo chiro kire nyomba ogachigo mna bono mungwano abunga kya korda abungete gachide nera gachiri oweka nyomba mongino ko muboni nganki muhako gachiri kanga muntu ngara ali buri kangire ko ngoburi mburi mwanga ko mongino uri ko matebi ngaira ngoro mugambi ngite na mugambi bono ro mugambi kana ndiko kuna o matete ga bunango bono ko mate mati ndongeri ke uno mongina kora kia machaya igugwe kora ni ndo lyonziro lyo kora kende lyonzi mongina ko tebi ngaye bono igomboza ayi omongwano yakagenda bona gachiri okubona nkikiaba eri akarangiria abasani baye igwa abasani bangenchukiri tangani okurangiria soguma bwawo igo kurangiria abasani bago konya asi plot yo osadia bagima yabantu igo kurangiria abasani mwabwatira nta koba birori bobori mo kura bantamarimo igo kurangiria abasani dibaga abasani abari goche bamokonye bamotengaga igo mugambi mbobore tali lazima abantu batirinde kero weta bona yani ngo gutena guke gona kuko gecheriwa
ekere muntu agogotenga nkumugambi egasi gitira korekana gasi nkyo kogecheriwa bono tokogenda yorore gasi yukwana muna abantu ba nkyo kogecheriwa bono waja kwimukia mang'ana kwimukia kabisa utate kurwania abantu gegesigia nkongpa na hendi naye no mugambi ure ki omugambi umuya nori ogotegera oteng'akie kera abantu bagukwana gendo igunke abantu bagukwana tago tamakuru asabe ebirengeri by'abantu omongwano yakamana kwangiria basani baye bagaja abasani aba nabo barenga bariri na mukaye nerega arenga umuriri muntu ndita yoringa ko differentiate ya mokonye ng'aki so korengera so rojimbo bori buna bona kera abantu bagokuruma zaidi omongina wakati ngo yadangu mwaka ngikwa ruzi binde aye no miyaga kigendera igotambi chiro kobo kumugaka kugijareterwa amafuta y'ukuyaka endagirire nyumba ebintu biregabo tari kuna kuburi muhaka ngikwa ruzi endagirire abana bawo omwana agaiga omwana umanyetenga ki omwana oyo mbono nchusiga ayanda Nairobi matukabira atatuiga omwana oyo kabisa nechigari chine tarimere mali ikire tarigenda akora asigete ayo muiburiri bagokuburi ng'aki ng'ikwa ruzi tienibeye obwate nibo bwangu igo okare gutwari nibo maragoba ayegento gyoko wakiro mwana chingo bingo mwana one ogukino kuya ogosomi okuya no mwana otosome oso mwana oyo encherege ebintu ketembiri gabi kuna okore kana encheregete ayebona liba gukwana omwana oyo bengo koreta kwaria mongina kwari kabisa kwari ndagere kabisa kwari ndagere yo mwana uriye turi kumubona ngikosti ndagere kwana ndiri mechando kwara ndiri mechando abu kwara ndiri mechando kekogera nambe yemo igobwana takuburia na hande kamu muntu kuburia omuiburi buria omugaka buri mungino omongina buri mugako omupasta kara buri ng'aki ayetata ng'aki iga ng'aki bono ng'aki ogendrete njirenga buri ng'aki urega kara buria takora tukirege ndukwara ko ng'akai na nyore na umirega pana bono ligeriti omusa abas amani akarangiria basani baye na mukaye yes abasani baye na siresi mukaye bache mwaye yani akabaranga batenga kucha akarangiri mukutano darura mukutano yoki tali bwa magendero omukutano no yoki tali bwo koranga kingi kubeka chinsoko iga abantu banywa machi omukutano yoki tali mukutano bwo kubeka ngaki incho torore ngaki toko konya abana bagende skuru omukutano no yoki tali bwo kurigire ngaki toko kora twagache nyone kanisa omukutano bakurangiria no go discuss umuntu an individual umuntu yo tari konga masikani umuntu yo tari gukora gintu gite umuntu yo onkwanirigana igana yani mukurangiria umukutano abantu abanene mwikaranzi tubukubugima mubangirite ngaki mugushiri ubugima bw'umuntu makosa buna mugenda te kubanga igobono buna mugenda te kubike bibeya na mafuta kabisa egare mu yani mugese tubutukubugima buna ndimo gasine kona kubanga kabisa na kuyeri chinko omungwano urimo kubangira ondi byese mu kubangira igagenda te kusisiniwa bono igaye anyugutageti gagiti ngote tiango bobisi anyugutageti to ababisa baumba base kugendera mono gukubwa takone kubangira mabe aye basisini ekogera buno kubangira mabe buna nyasaka ndate kubasisini zaidi ekora nyasaka tasigeti ekero umuntu akubangira umuntu ndamabe nyasaka gasigete ekero umuntu ndakora niyo ndamaya bagaikaranza aba baikaranzire ono gaendagara yale ntru balire kabisa amani agatogia ono igwa mungwano hanjuma tino mugambyo monene sana ga njuma nyete ninche biye ko mugambya kurangiria se umuje ko monene inche biye ko mugambya manyita se serikali muntu ndeta iyo amani agatogia asebale akakwana igoro yobonge bubotene ngubwaye na igoro yabana baye abangi na hende igoro yobonene bwonsi omuruoti konya amoire na buna amukine tibuya kubwa abagambi bonsi na abasumba bonsi bumuruoti akamwe yake kuba akamara kubatenga ki my friends digeri abana bana buna parabangi diruna abana basomete abana bakakari machi ngumbu abana bakorte gento kete nchino muntu nsomete mbwate chibese chinyinge na hendige ntekenene injende the chief of staff my friend abantu bonsi serikali ye bonsi pyo bakoli mene mu serikali ye ikoba oikabatira asinde bamane ko genda so mugambi kintu kene ngiyo mugambi ara bige signature onye nchibyo community ndagerigeri nande tinda motebi ki akamana wiyaki kuba kabisa gatoki kabu na bantu bagazinde kuno gwatoki ngani nchibyo kaga na biye kole kugasine kubangira bantama be nabuna abagambi bonsi nabuna amukine tia sabagambi bonsi naende amani akabora esta entingana mukao umuruoti naro ishie ndagera tarangere tionde bwense utatiga nje biyeka ngwano konyoragire akonyingotire
amono muruoti nonya ng'akio na nonya ankio na agaturangereretie inche amono muruoti kurende ono iguga yani mangana yonsi mbia kwanete is okay ayaki ikuba ka ndionzi kwara binyorire igekero gwate nibiru takureto gimono takure yake kuba mono wono kurende amangana yonsi tangisanegetie ekero nkorora Mordekai omuyahudi ori karasita segite kyumuruti monaligeria yani umuntu yiga ikarasa segite kyumuruti galinge watchman actually galinge watchman galinge getman karasa segita ekeregita gigocha gabu abantu ndagoswa nero likuigura wana igumukaye ndatotegerega omukungu omoriri aho siri umugakoye umungaini igakwa gachi familia abantu nabange sana enibo ebintu ebinge basiri kwanza abana babo asingencho omukungu no musacha bachite bakabwatirana bakataka kore in fact knowledge yone mejade mingi toko nyana zi familia ebintu bindi nekero gende tuwabwatira ndaye na mukao mukauru mungwana gete ebintu biaye usobode mubuaye mungina akabiso bubisi tajete ko gokanya akote mugaka kachibutwe konye familia yao omukungu oyo anyenti ari ngomungani kangana akonye Mordekai kangana akonye to mungwana oyo kurukonga amanta abasugusira ekoro moyali binangu kwana iga amaniga akwete bari mwasomire bibilie igakwete nyo to rwambo ruri arositi nwachita katungura abwagwe elyo seresi mukaye nabasani baye bonse bakamutebi tigoro orobambo rore nobutambe bwamaboko 50 rusimisiwe ankimambia obuli muruotinga Mordekai atongwe igoro asoro bamborwo erindo hogende asumuyiga kure no mogoko ngakiko genda no mogoko mukungu oyo gwa advice mugakoye ngakiko genda asumuyiga kure no mogoko kerwo itiro umuntu ngakiko genda kure no mogoko ekwibira mariyo gokurwa zinya gitari bono kumetiga goteba ngo mugakandi ndagera turi okumeti kabisa gaiga ekero kwabisira amarube y'abana bande okoteba ngana nje uri bono egasi yaya ariko gikonyora igona bisita marube bono turagire no mogoko mugaka yani mukungu ye garinge siresi mukungu ariko nga siresi bono abangi nambara siresi abangi asibinyoro bakasini kusigita bakakabapa ko korubusaria bakasini kusigita abana babo ko korubusaria amagaka bande mbaro babwate mika ya siresi na barabu bakasini kubeke mekakati yugusira magima y'abantu bande lakini yapatebiga mirubiri niyo zipingo tuomerere bone gento kyo kumingelinga omuruoti gago chika hamani anyare ko amasikani Mordekai amunchu kana niyo mochigo tata bengo omonto ino monto muya omonto bwa masikani emirubiri ayonzi ipiga tuomera umugano igoro mwanzu kirage karongo yosoma kirengaki kangana yosoma nyokora singe chinga gichiachire lakini ringana linene ndiringa ngaki ekere mirubiri ko bangoma mincha yawo nahende turakora kende kibaso umuntu emirubiri litwasoma sigitabu kiri kian omubaro 23 nga how can I curse those who God has not cursed? How can I condemn those who God the Lord has not condemned? Ngakinda anyale kurageria bantaba amanita amanyitenga igari kurageria bantu abanyasa atararagiriria naye boygo emambi emeka yonsipi yabo siresi emeka yonsipi yabo hamani eyire mamincha ya egendate kuna gukumyokie butuko na mugaso yonzi ngutumerere munega ndate gutumera igo atagwizikanga nkwabuka bono mambi nkwabuka bono mambi ngakia goteba mukambangera mabe nyasaka yonchora akabamaya mirubiri yose mwabwate mibigo cha sende nyasaka yonchore kabemiya tabugiriya Genesis as Joseph bateba muraba mwabo mwambangere tamabere kinyasaka yonchora akabamaya emambi emiru bintu bindi byonse biri byo gwetera bigo gwito moyo inyorega nyasaye garo stimirubiri miya sore ogendate otakire otwara boremu wa jina kodi kode tepi yebirengali byao ngakikugu mugano yo ogosegetire ogosukiriyange na nyasaye tubase gutwara obwoba mirubiri ndiyo se bintu bisarigete ngira bisarigete tago kumi egente kana gyo kankeri ngaki nyasaye naramo naye ebinde byonse tigana lione lyo gibosa oh yes
ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana, watabaki wanashangaa, wanashangaa. Wakati wa kuinuliwa kwako wewe watashangaa, watabaki wanaulizana, imekuwaje? Wakati wa kuinuliwa kwako wewe wataulizana, watabaki wanashangaa, wanashangaa. Wakati wa kuinuliwa kwako wewe watashangaa, watabaki wanaulizana, imekuwaje? Leo wanakushusha chini, wanapona huna kitu. Leo wanakushusha chini, wanapona huna kitu. Ipo siku watabaki wanaulizana, ipo siku watabaki wanaulizana. Wewe kaa vizuri na Mungu katika familia ya Yese, na nangejua katika familia ya Yese. Thank you so much Oterongo Konyorore wonsi omungwano kurukwanga Asneti Butati wataulizana tu nkobora nibalenga kiabete baminto gaki bono mungwano omosubatu yoyo igakobori nga kiabete ekero mugakoye asungiro rubamboro rigoro akwete anyendia ari kumanya mapema akonyo mugakonye ne birengererio kangara mukonyete lakini ekera musigita kumotebinga koraiga obe bono yaki nkibono nkyokuganiria bantama be na ndama be ali onchuka chasore mwao kabisa kore familia yao amarageli kabisa ni bagakwale ngikuganiria bantama yae ebinde byo kona kumyokia banteruti ngokumiore Tanvasya yeko kura JKIA. Thank you so much. A great inspire motivator. Thank you, sir. Omugano miya sana. Lesson number 1, we shouldn't be proud of our wealth, but put all hope our God Almighty, or is vanity. Yonsimbosa ngwetabire. Osemere kube kwa sinya sai. Namba kabere. Torigererie abande toba masikani buna ntutweka abanyene tutageta masikani yayo. Consider others as yourself. They are also important. You can't curse yourself. Yani ngato kwerageria byo komonyene. Tuba ngakyura cha kwerageria byo komonyene. Bono igo tosini abantu. Ekato kubasene ntuko tokosisiniwa. Gentunke kinyasange tibuno muntu kurageria abantu bande. Umuntu bangereta abantu banda mabe. Nyasange tesana. Nyasaga tabanga I will deal with them. I will fight. Igon kubaruani nchibyo komonyene. Kefungirito somete last week iga. Atabanga ninduanie abago koruania. Yes, onye munyorete buya. Munyorete bone mangato somete last week iga. Bali bago koruania segi nchibyo komonyene sai gonda baruani. Igon kubaruani. Nchibyo komonyene igon kubaruani. Yes, ikefungirito somete ngi Isaiah 49:25. I will fight those who fight you. Konkorwani bali bago korwani yae. Ngebirengere bintu bwangu na akore. Wichaminyo kire. Hello. Biore. Ngwate geromo gano gosego. Tungana sana kwa Murekai. Na ama ni muna wako bakuligania. Tambemo. Abantu babwate ebirengere bibasa abantu bande lakini bali kumanyanga Nyasaye ni abayigolere kinjesya. Yes. Kwe komanyene. Ote kuligere y'umugano yo Murekai no muna mukaya kumu ama ni muna mukaya kumu beko mukya. Kabenga muna chese terinera ale kubeka habu. Umukyo yakumuteringa ita monto ndete nyoro buli mubuwa. Yes. No, entonces cualquier yinto atanga ka kwa dentro ya ote entonces el mundo de comienza. Me tige nere ndere kono go kalende ndere chikare to uya.
Lakini nenda so gwenge na aligire na rode mugano mo hiburu. Yes, yes sir. Na mana ya wala tana ya ndo tse ba kwa to kabira ba te ko rangu kabira mo rongi ndo ya ara kanenga tari ko ta chiminya sa ya. Ana ale gar mo kabira gete ko wange na ora Kenya akora yiri ando akora ko kabira. Yes. Ibare no mugano na kina anyi tabira buja na wele ne kene tiga kiro mo nya sa mo sinna mo ile bichi ya ringana. Yes. Ata ko yes. Lu wanda kwa nyata ko ko buwa ko mori tingira kinyi na ko mo be kira ringana. Ni nda ko ra kana ngai ko mo tongro ba oro ba mo kumbro ba mo ro wa ndukire. Yes. Ana mo ite. Yes. Nyamba kuri kama jaga cha mo ibu. Thank you so much Kennedy Kurwage Siaga. Asante sana. Yes, hello. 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 Wakirobia. Wakirobia. Karibu sana. No, ene kwa ule na ama nina bari kumnyoka inaje na medekai. Uno mwino ya motebe dinga. Yes. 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 Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Na mbeyemo ama ni okure omusubati oyo orengo mongina o ama ni wande komo konya onyendiria asemetio omugago yeboronge kanga tatigarite ko bumuburaka abantu nabange batikiru ko bababuraka Matari razimo umuntu akurita atari razimo bumuburaka bumuburaka abande mbaro barababuraka asinginjye mekakati babange tyo gusadia abantu amagimabo barababuraka literally barababuraka orumuburaka abande mbaro bono iga bakoreta abantu bande bibono ebintu bikamuna kubonjukira asinginjye babangirita abantu bube igereria nyumutara atikara ko bumuburaka uno mongino oyo nyumutara atikara ko bumuburaka seresi iga ko bumuburaka asinginjyo ata semeti mugako y'Uburundi abasani bariya abari kuragera kurwase hamani yakora umuntu aringa senior government official haya aringa umuntu monene jinga gijo abantu bari kuragera kurwase ari enchari gacha zibari ebintu ne binge bikokorekane kro umuntu okurageria abantu bari abachoru banyasaye okrugusu umuntu urinya saa tongete. Asante sana yango nigeriga ando manda ntumere chimize chino go chagaiga lenda ngo tobasko boko tigaro muboraka na bora tigaro muboraka iruti kuboru muboraka so kubanga we hello okay hello biore kwa bokire bia mbio yinimo karibu sana ni krambo Kenya bao sese ni huwa sema no andeta ko to Yeremia mwana abe mwana njige drare so bibura so mugano oyo emekie menge eri ari tie okorageria emetiende no okorageria kuiranete emekie ya bangina bari gusunyira abana babanda maiga ngamba gororoka yes no nya sabe ke to koboko mbere mo burudi si ubito none ga kuna haraki emekie ndo timoni ga saba gambi batolete nemekie ya chaire yes ila que te niña saben ambillamos naenda kuba somo gano yo tuwe so mina ki tigato que todo se senia bantu lo que yo corregia bantu anjirente bio mo gambio no mo jenga ambillamo no mo gambio no nyange sa se me mira yo sa marubio mo muy tuzi gara mo nego zo me jeke na wow thank you so much asante sana thank you biamo no chinzi jitu chiminyo gete kabisa akitiga ngonte me kubwati simi chinu bwangu hello
ni timatinga kia chaba kusina abantu bandi bakari ku invade raini yabangina kidende muchando tuyo tigango nteme kurigiriga iga tete koranya ni chimisi chino chimu antomiri gochaga iga tigango chilore hello yes wakirobia karibu sana karibu so parenta mega nini ya nende erike nyuyo yes nende wose anda ke ebinte digendrede ata okuri ya amangorani abanda bandengo sabera baranda abanda nabi abange asebura ta okuri ya abanda bagane ya abanda nabi abanda geri ngori ta bwana yatiko bagenzure yes nakia ko bori ke bomo ushoro ni ore ngento kiria ta bwana yati lakini ya sai ya sawa para yara mane ilikuwa ni chukua kile tu yomina mabiguru yae yes nuni ulitangwa na leto kwa ya sawa wonjore waba omo baraka tari bakungo kala odi waba baraka amangana ya okura yiri yukuira na nebo musacha wo tigara wo baraka yes ara so tinyoro amangana ari yukura yiri yutaka ne leto yomina maya wo tigara wo baraka inkinara wo kwa ne rasenga ne yes igere ya sinu wondo ba tumbara waro apara usiku waro tribuna noro chamangana anapoti na yes waro chinga ya lete yes akaba yo mugondo ya kwa tu mugondo mya mukunga kama sirosia amarube yo orami umgandi irinde otwale nda mwamu yo para mu mereria ege mugondo ye akawa siba akakwa nera tachitu ni twa ase binyora ko ko diria omo yoranya kwa norore umuntu oro se tipo obi nebo yo minora umuntu te yo bwate morendo gocha soro suko ganencia yes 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 thank you asante sana thank you so much thank you nganchene so much message chirega iga chimu antomere gutira se number 22942 yes igego tebego omuberania na nonde amonaye yes kware tiro mugano muyepi tiga tokorere abandi buya ene kene all is vanity in this world you must see nyansika bado na bagenda tekuna kolera agonte bimubirania omongoro bwe myaka merago kiana ne tatu bado ntogenda tekuna wake koko asaba gambi na asaba nto bonsi bekenyure keiga kyumugambi yobesh muse unyali bali chachi Kisii County atene kabisa akonyo mungino yokuru bole mubwaye mungino 93 years bimono sana thank you mwibirania amangana wakonere namaya buna nchega iga buna nchega igo mwibirania igondo chinga konye na ikiro mwalyo kurenda asa mangana wakwanire na twarro bolemu na gutwara gosemeria ngasi kisigi cyane cyonse kiribusi bwane nyasaye nambwere what God can do no man can do uyakuruko nga Maureen Mercy thank you so much Maureen blessed day oyonde gakondikira wontebiko omwiberania onde bwensi obwatinda mwamu na okuganio kobego chi aso yo mwabo otegerete atike pi onde bwensi obwato okuganio kobego chi aso yo mwabo na hando nyega ategerete gesabono mambia na hando nyega atagete kanchito obugima bwaye atike pi egekogera nyasaye nero bwate miberoberio yaito ase bitungo biaye tororo yo mino libero naye bweka okwerigeria mabi ntwe ni ntutu erogire ntutwe kabanyene ondete yotorogire nekene bade ondete yotorogire emecharo tobwate mingi ondete yotorogire ni ntutwe gatwerogire ama yes kurwa omwibirania mbiye mono sana asamangana yo amaya ekinarusia somugano neke gokorema enguru lemenke kogoswa tukwa otherwise ekura tiyo tige etonyore twensi asobugima bwaitu bwakira lituko thank you I'm blessed with today's lesson gakitiga tomotamere nyasaye
butambe aso wancho yomino ninche Fred Okemwa na Esther Osibuli. Thank you so much. Yes. Nabondo chiga. I think ngwate batero kuiga, ngwate batero kukwarenge tuwa butura kati kabiri gatatu alafu kuruoro tumana uskochia sense mindege kogera. Yes, manganaro nyasawa koraso mabwao abantu ngukumi bale. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako. Wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako. Wanadamu wakabaki wanauliza. Munaga kurobate bete monto manene ndiogo nentobego backlist wabere diogo asabanta bange goitani miaka imeye monebere bono intobuna absa group nigo togendrete gutumyo bomanyitwa tware asichinse ikomenebere che Africa kwagata ikiombe kia Africa geikere chingongo chonsi chinse ntore no bari mumuna ntogendere kwagacha uburuso bw'abakorere boito asoro gongo goitera backlist ntogendere kwagacha na gukina asuburuso boito na ubwari twabikire asensi ya Kenya eryokorora emyaka imiyemo erimutwe asamange tarira absa.africa. Absa proudly serving you as Barclays in Kenya. Kai ayatamu yani ndio kwa gachenyo mpakite ekera makite mbete kobeka bonza tete mpire baka Nairobi gari mapati rolling mills ndeta mabati geto yogota bataba yani usali transport was pinga mpaka rugoroko nduchi kugura mabati amabati kare ge guru superstores mabati rolling mills ndivano ge okole amabati alikuwa ni mjumba gachete obugete